Embaixadora Xina apresia governu no seguransa Timor-Leste nian hodi detein sidadaun estranjeiru, inklui sidadaun xinés ne'ebé suspeitadu ba burla online. Embaixadora Xina ba Timor-Leste tersa ne'e halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi hametin relasaun diplomátika entre rei rua no diskute kooperasaun sira iha futuru. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba sidadaun xinés sira hamutuk ho sidadaun estranjeiru sira seluk ne'ebé hetan detensaun husi parte seguransa Timor-Leste nian, tanba alegadamente envolve iha jogu online ilegál iha rai-laran. Diplomata xineza ne'e haktuir pozisaun governu Xina nian no apresia autoridade seguransa Timor-Leste nia atuasaun. Yeah, we had talked about this problem. Embaixadora aborda kestaun ida-ne'e iha enkontru ho Sua Exelénsia Prezidente no ami hatudu ami-nia pozisaun. Governu xinés mantein pozisaun ida firme iha kombate burla online. Antes ne'e ami alerta ona ba governu Timor-Leste kona-ba potensiál burla jogu online ilegál sira. Governu Xina hamutuk ho nasaun sira husi Sudeste Aziátiku halo ona operasaun hodi kombate krime ida-ne'e. Ami louva atuasaun efisiente no rápida governu Timor-Leste nian. Ami apresia atuasaun efisiente no rápida PNTL nian. 提供了反诈骗的这个培训。 Kona-ba sidadaun xinés sira ne'ebé maioria envolve iha jogu online ilegál, diplomata ne'e afirma embaixada fó de'it protesaun ba sidadaun xinés sira ne'ebé obedese ba lei iha Timor-Leste. 如果发现有 Ami la dispoin dadus espesífiku, maibé ami hakarak reitera katak ami proteje direitu no interese husi sidadaun xinés sira ne'ebé kumpre lei sira Timor-Leste nian. Relativamente ba kestaun kombate burla online, governu xinés no governu Timor-Leste partilla pozisaun ne'ebé hanesan. Presiza iha kooperasaun entre autoridade judisiária husi nasaun rua. Karik autoridade judisiária husi Timor-Leste aprezenta pedidu ruma, governu xinés sei fó atensaun ne'ebé favoravel. 中国政府会积极考虑的。 Iha semana rua ikus ne'e ekipa seguransa Timor-Leste detein ona sidadaun estranjeiru 300 resin, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade skimming call center iha Timor-Leste, no husi númeru ne'e maioria sidadaun xinés. Agostinho da Costa, GMN.